Muri kino gihe isi yose iri mw'isekeza ry'imisi 16 yahariwe kurwanya amabi akorerwa abakenyezi, umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi ntiwasigaye inyuma. Tugize iminsi dutera akamo aba na bariya, tubibutsa ko boba maso ku mabi akorerwa abakenyezi n'abigeme yarenze urugero, ivyo bikaba vyunyurwa n'ibihe vy'umutekano muke no kubura ubukuru nyabwo. Icivugo c'uyu mwaka kigira kiti: twese hamwe kugira mu 2030 amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme abe yaranduranywe n'imizi. Muri rino sekeza, isi yose yahisemo gukoresha ibara risa n'umucungwe nk'ikimenyetso c'urumuri kibonesha kigashira ku mugaragaro ayo mabi ngo ahanwe yongere akingwe. Uyu munsi umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi utumbereje urwo rumuri ku baramutse ubutungane mu Burundi. Duhiriwe duhishije, uwurongoye ubwo bushikiranganji ni umukenyezi, kandi no mu nzego zitandukanye z'ubutungane hariyo abakenyezi batari bake twibaza ko bashoboye. Bakenyezi muri ico gisata, cane cane aho ingingo zifatirwa, mwame mwibuka urugamba twese abakenyezi twagwanye n'ubu tukiriko ngo turonke abaduserukira mu nzego kugira ibibazo bitari bike vy'abakenyezi n'abigeme bitorerwe umuti vuba, harimwo amabi. Mwebwe muserukira ubutungane, tubiteze ko gutunganiriza abarundi bose, na cane cane gukingira abigeme bacu, abavyeyi bacu na bene wacu, namwebwe nyene mwikingire kuko umukenyezi ari umwe. Abakenyezi n'abigeme baricwa urw'agashinyaguro, ntaho vyari bwaboneke mu Burundi aho abavyeyi, abigeme batogwa ibiziga mu mirima, ku mabarabara, abandi bakanyuruzwa, ingo nazo zigasambuka nk'uko tugize imisi tubibona. Abandi barafatwa ku nguvu, bagahohoterwa, bagaturubikwa, abandi kandi benshi bakaboherwa mu bukene butagira izina. None habuze iki kugira ngo muhane, mukinge ngo ako kabi gatuzwe? Hoba habuze amategeko? Habe namba. Uburundi burafise amategeko, igitabo mpanavyaha kirategekanya ibihano ruhasha kuri uwo wese bigaragaye ko yagotse ku mwana, yafashe ku nguvu umukenyezi canke yamuhohoteye mu buryo ubwo aribwo bwose. Bitaye ko Uburundi bwaremeje amasezerano atandukanye mpuzamakungu be nayo mu karere k'ibiyaga binini. Aha twotanga akarorero k'itangazo ryo mu 2011 bise Declaration de Kampala ry'abakuru b'ibihugu n'amareta yo mu karere k'ibiyaga binini, aho abakuru b'ibihugu biyemeje kugira indahiro amabi akorerwa abakenyezi. Bakenyezi muserukira ubutungane namwebwe mwese muri ico gisata, ni mwebwe uyu munsi duteye akamo. Fata iya mbere muhane ivyo vyaha biteye isoni, bikura iteka n'ubuntu ku Barundi n'Abarundikazi. Koresha ububasha muhabwa n'amategeko mukura imiryango mu kangaratete, muzoba mutujije ingeso mbi kandi igihugu kizobibashimira. Ejo ni kera, tangura ubu. Abakenyezi n'abigeme tuzoshigikira ingingo zose zizoza zituza amabi akorerwa abigeme n'abakenyezi, kuko tuzi ko ishirwa mu ngiro ry'ayo mategeko ari ryo rizodushikana ku gihugu twifuza, igihugu c'amata n'ubuki kirangwa n'amahoro, umutekano kuri bose, aho abarundi bose mu budasa bwabo baterera mw'iterambere bakanasangira imyimbu atawanja wangura. Aka kari akamo k'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi.